Karbiang long along TVDC pen CWDC pangrumpet bang pharuner kepra pli kepra pho phai dodo la song bong pen TVDC pen bang inkoira pli la pen bang hini CWDC atuma phan ni kan trok si kepra pho KRAA ke plengara ni ke talon ahud CEM Dr. Tuliram Rong Asar deng pen chairman ke hok alu pi pajur pondo Kedamtang wo signifying ko rege thomarni taralang so kar bijutang aklamalong KRAA ningkan troksi ke prapho ke plengarani ke talon ahud Rong Asar tumaphan TVDC Chairman ke hok alo KRAA pen pajur ponno bonta TVDC Chairman ke hok alo ke pajur pon ahud Rong Asar kalia tumaphan si Chairman ke hok alo pajur pon ret walam ki klang ponlo tasipini nitum KRAA pen pherangke amei kangni nangkok alam te la poela itung karbi Rong Asar amei pen TVDC aphuthak nang katisong nang an ingkan sirkep an bak nang pleng lo lasi non ikunyang dengan nang lelo la pen kidam tang aro chiklu upai raket thomar ni si Rong Asar phan panong si TVDC Chairman ron ponlo lasu penajok break jam hawara long Rong Asar tum pen ningkang samse lam the chepaklang pondo lason si pini wo signify coroner ke parni difu KRAA tirupia sai hemalong tirupia mai long ria mai hawara mai chingrum pet pen TVDC Chairman Rong Asar kalia to phan ke pek aphuthak pherangke mai ingni pon pherangke mai long pen KRAA pen kachipachini ponateng ke Rong Asar tumaphan KRAA pen TVDC Chairman ke hokalo ke pajur pon thekapot CEM aphan pherangke mai pen choropon bonta Rong Asar tum kalipin tum Chairman ke pek ponabang ke chok chedetlo lapen ke langchari pon pamenang je pot pusi jo ang parta Rong Asar kalipen TVDC Chairman ke hokalo kachut deng duna tum amta puthot chewoi thulap aphansi pherangke amai pen KRAA tiripia mai atum pen chuning ripon labang ke jong si da Rong Asar kali appointment hiwoi vedet pute labang chi song nang kokpo athema de laso puthak lam thegla helo je kedam tang autonomous council long tame dhok long tame chairman aphuthak tame song si do koklo dasila sor hop alam thi uthot tiriyok to ji phansi non ching si pele pakla kondak nang kusini jong si patoi te pen TVDC Chairman ke hok kachu deng dunatum chewoi thuthe pute arona teng pen che song nang kokpu la pen TVDC long ke claim ke dam ke mission aphan ke bang ja porahut la puson alam ki kavide ji aphan CEM Dr. Tuliram Rong aphan KRAA tiripia mai atum pen chuning ripon Chairman kelong li Rong Asar atum kitame kilong abang pu aptum hasame ningarong rap pen de dithoi rapet Janle itu lasto TVDC bang kichun to media fancy atto kabe Rong Asar rumata tuni ripono lapen ke itu mangbong charwo sai abide fancy atto bai Rong Asar phanta tuni rilo lapen ke bappa ka phande Rong Asar ke pisame itum Rong Asar hianang bong ke idin tibot hai belo kusini ke atto kabe aphan stane ning ke pono News Report KTV News